Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, yufyar buibanq-anr ya yufluf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, seryoq hoyar doe yuf-awr nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, yawqghaq navluf aryamq tsaq ngae, yawmuiq jawrshar dovlar-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya luf-ur laer guiqlanq shar caw naeq ma. Loq-eu pyurshuir deuq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer laeqhmq lavsav taef-a laer jan ma. Iqnan khawf aqduimaf Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof dav-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqceuq par dzawgeuf kar-eu. Aqmeq. Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof dav-eu garkawv-anr tafler-awr yawbae jir aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawr. Ghawqmyanrni ya ngaeq-eu garkawv, ghawqmyanrni ya ja-eu garkawv, ghawqmyanrni ya dzawgeuf-eu garkawv baqdanae, heugar video janr-eu heu nga taq ghae ngeur nar, aryamq-anr bae ya tae-eu baqdanae maqaer byan nya arlawr. Siqnya-eu deuq maeqshi, maqngeur nar siqnya dzeur-euq deuq maeqshi, ngar ngaeqluf-eu maqbyan khawf tanqsar ma. Maqsiqnya dzeur-euq deuq gharduq guiqlanq bawni laer noeqtmq nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma. Iqnan aqduimaf Aqkaq Kalizaq lafkhoer siqnya-eu ghawqmyani jawr khawf, maqsiqnya-eu jawrmyaq dzaeq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov zafkale gar taef-aer noeqtmq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqkar nar nyiq pov zafle-a arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqkar nar nyiq pov zafle-eu mae arlawr. Teumirnae nyiq pov tiqpov zafle-eu laer aer-eu heu-aq, arnan pov zafle gar aer la arlawr. Yawbae pov zafle-eu ghaq mqdmr jiq-awr nae mirtsaq-anr maeq oekeuvni mqdmr mqnav kaq-anr taef-aer oekeuv mae arlawr. Khoerngae pov mqtav khaerdeuq darkhae baw-awr nae, darkhae baw khoer tersar gaq ngaejawr-aq, mirtsaq khoertav Yeqsur Kali-anr jan-awr nae shirtaq-euq duqpanq taq-euq deuq dawqtawvluf tiqpov taef-aer, mirma oeqcoer oeqbawq, mirma oeqcoer oeqpyawq, duqpanq taq-euq dawqtawvluf daeflar-awr tiqgar taef-aer ghofdzoe le mae. Khoerngae povjawr-aq, aqduimaf maqshirni daef-eu deuq jir darkhae baw-eu tersar khoer gaq ngae, tiqpov taef-aer ghawrmawr parlar-awr nae, Aqgaqtav laer aer nga ma arlawr. Aqgaqtav laer aer-eu jawrduq-anr mqdmr mqnav kaq gar, mqdmr-euq laftav teugar tanqjoe le nga arlawr. Aqmeq. Laqkhaq yawcaer lar paq ghae-a, yawbyawq lar paq ghae-a, nuikhanr yawshir lar paq ghae-a. Heupov Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jiq-awr teugar tiqkhaev taef-aer oe-awr kurkhof laeq ngae pov, maqkeuq ler-euq deuq-aq, maqya ghofdav ler-euq deuq-aq, ghawqshar shaq ghae mae nyir deuq. Heupov Sanqpaq Yeqsur kurkhof laf le ngae ghofler-euq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer kur mae arlawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, heupov ghofdav ler-euq deuq-aq, yawqha nae mirtsaq khoertav kharjawr ngae mrtaq shartaq-euq yawmuiq jeq dawqtawvluf dovlar-awr nae, shuir uq khov nyaef khov naeq-eu pov pyeuf mae arlawr. Mq khoertav yaqtur bif-eu, jawrduq bif-eu, yawhuiq bif-eu, yawmanr bif-eu arlawr. Mirtsaq khoertav aqduimaf tiqtiv sar tiqtiv yawhuiq jawr maqnga laf. Taqnav saqyaq gar nav yawhuiq jawr lof-aer, mq khoertav heupov Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqkhof dav ngae pov keuqler-euq deuq-aq, yaqtur ya-eu tsawrhaq mae arlawr. Maqya-eu deuq jir keuq taef-a arlawr. Mirkhanq heumyav khanq-anr ya uvlanr-eu, meuq heumyav meuq-anr ya uvlanr-eu, pifnaeq heumyav hmq-anr ya uvlanr-eu, arlawr, myornaeq heumyav hmq-anr ya uvlanr-eu, ursur heumyav-anr ya uvlanr-eu, pu heumyav pu-anr ya uvlanr-eu, yaqkawv ya uvlanr-eu, heumyav yawf-anr ya uvlanr-eu, Sanqpaq Yeqsur khanqsaer bif-eu mq khoertav aqyawf-euq nuirmanq-anr bae bif-eu mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur heupov kurkhof laf le ngae, ghofdav ler-eu gharduq laeqhmq dan taq maqlor laer yawqhar yawqha nuima lafkhoer sharnoeq kar-eu. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr guiqma arlawr. Lurkaf yawhuiq 21 yawzaq 27-anr heulof-aer boftaq, khoerngae tsawrhaq-euq zaqmar huiqdui dui-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq lafkhoer mqdmr jiq-awr zafkale gar aqyawfmaf yamawr taef-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, manq jiq-awr maqoe-a. Mqdmr jiq-awr oe mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jiq-awr oe-eu pov noeqtmq kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jiq-awr oe-awr aqduimaf-anr sheuqkhof laf le gar noeqtmq kar-eu. Yeqsur Kali jeq-anr hageuf-awr maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za ghaq-awr, Yawsanr Miqyaer nae jmq diqtaq-euq gar, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq anr-eu tsawrhaq-anr sheuqkhof laf le mae, arlawq. Aqmeq. Kalizaq 30 khof byanlar-euq khawf ngir, Kalizaq geuf-eu 50 khof byanlar-euq khawf ngir, 70 khof byanlar-euq khawf ngir, 100 khof byanlar-euq khawf ngir, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov-euq teu maqanr nar, Sanqpaq Yeqsur kurkhof laf le gar, Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof dav gar maqkeuq-a. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov-euq anr-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur kurkhof gar ya ghofdav le mae, arlawq. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, aqduimaf Maqtaeq 25-anr haw kar-euq. Maqtaeq 25 yawzaq 1-anr nae 13 lafkhoer gui ngaejawr-aq, Kalizaq deuq dawqtawv siqnya-eu garkawv mae, arlawq. Dawqtsuif maqsiqnya-eu taef-a, arlawq. Siqnya-eu jawr lof-aer maqsiqnya ghawqmya jawr mae, arlawq. Dawqtawvluf-anr ngar aer mq-eu, zaqmiqzaq guq 10 ghaq jawr-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur maeqtaq-euq mae, arlawq. Zaqmiqzaq guq 10 ghaq khoer-aq, yawqghaq nav-euq zaqmiqzaq guq mae. Khaqdzerzaq zaqguq-anr lofluf-eu mae. Yawjeq majeq-a de. Aerkeuv mawf-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale gar lofluf-eu laer aermawf la? Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale gar lofluf-eu Kalizaq deuq-anr bae aermawf-a. Zaqmiqzaq guq 10 ghaq, aqduimaf Yeqsur Kali naeq-aer mq khoertav tanqpuq ler tsawrhaq beu. Teumirnae zaqmiqzaq guq naeq-aer daeqdzaq taq-euq mae, arlawq. Aqyawfmaf tsirkhmq ciq-awr nae, tsirkhmq dov-awr nae lof mae laer boftaq mae. Ngaq ghaq yasiq tsawrganr anr-eu hawr-eu, ngaq ghaq yasiq tsawrganr maqanr-eu laer aertaq-euq mae. Aqyawfmaf ngaq ghaq nga taq ngeur nar-aq, tsirdawv-anr nae toeqdov taq-euq lof-aer, tsir uqdzaeq ghae pi ghae mae jeq. Ngaq ghaq nga taq ngeur nar-aq, tsir maqanr-a, tsir maqpi ghae-a. Heugar beugar-iq mae, arlawq. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-ir dov mae. Kalizaq geuf-eu mae, aqpoeq pawqlawq bizae-eu mae, ircuf shawr-eu mae, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharler-eu mae, pyurdaq shuirdaq dawv-eu mae, tserbymr tiqbymr dawv-eu mae, Jarlif baf lof-eu mae, tiqkawv tiqgar durler mae, arlawq. Uqduq tanqnymr yir tsov-eu mae, lafyaf khawf taf-eu mae, arlawq. Tiqdeuq aqnav-anr jeq lafyaf ghawqmya par taf-a siq, arlawq. Durler mae, arlawq. Yawqghaq nav-euq lafyaf zmq lof-eu mae, arlawq. Lafyaf taf-awr nae uqduq tanqnymr geuf taef mq-a siq har ngeur-a. Daema ya cmr doe, daema dae banr doe, arlawq. Yawqgar navluf lafyaf zmq jir jawr mae, arlawq. Lafyaf khar zmq-eu tsawrhaq Yeqsur naeq-aer dzawle mq-a. Tiqdeuq nar lafyaf par dan siq awq loe ghae, arlawq. Lafyaf danlof-eu deuq mq khoertav lar mae laer maqaer-a. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq deuq, Yeqsur Kali-euq saflar, Yeqsur Kali-euq yawsanr za-euq deuq maqngeur nar, maqya le-a laer Jarlif-anr byacaevni mawrlar-euq mae. Aerlof-aer zaqmiq aqguq 10 ghaq khaqdzer aqguq-anr lofluf ngae, uqcif saerghanr ghanrlar ngae keuvni khaqdzer aqguq maqoe-a. Uqcif saerghanr ghanrlar ngae keuv khaqdzer aqguq maqoe mirnae, nanqmaq maqdov-a arlawq. Tsir maqpi ghae-euq deuq-aq tsirkhmq maqdov-a arlawq. Tsir pi ghae-euq deuq-aq tsir lavnyaef-eu mae arlawq. Khaqdzer aqguq oe nga jer laer ngaejawr-aq tsir lavnyaef-awr nae, tsir uqdzaeq anr-eu deuq nga taq laer ngeur nar, oerbar ghaq naeq-aer urler-awr, tsir maqanr-eu deuq nga taq ngeur nar, tsir yur ghae deuq-anr shar-eu mae arlawq. Nawmaf-euq gharduq ngamaf maqpi le-a. Nawmaf laev-anr ir-awr nae caevzeur-awq laer aernaeq mae. Khoerngae aqyawfmaf laev-anr ir-awr caevzeur-ir kaq-anr, oerbar-eu khaqdzer aqguq khoerghaq larghov piqtaeq shaw-eu mae. Aerkeuv mawf-aq, iqnan kakhof-eu jeq larghov pantaq mae. Yeqsur Kali jerlov ni tiq ghaq maqpiqtaeq nya-eu larghov pantaq-euq mae. Aerkhawf, heupov aqyawf-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq-anr sheuqkhof lafle shaw nar, sheuqkhof dzeur shaw nar, kakhof-eu jeq larghov piqtaeq shaw mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, iqnan laer nya-aer yaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali jan-awr hageuf nar, muiqdui dui mae de. Heupov Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer jan-awr nae ghofdav ler-euq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali jan-awr hageuf taq-euq baqdanae Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof lafle gar le-euq deuq-aq, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq ma-eu nar, Kardawq-ir taef-a baqlaeq laer, Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq khoermanq-anr ya yawf le-euq mae. Aqdui nae kharmr kharshar-euq dawqtawvluf gawr dovlar-euq mae. Khoerngae aqdui-anr bae lafsawq biflaf-eu mae. Aqdui-anr bae khargeur-eu lof-aer uvlanr-eu artiv biflaf-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov mirtsaq-anr zafkale ngae pov uvlanr-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer zafkale-eu deuq-aq, Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf-awr, yawbae pov Yeqsur mqdmq taef-aer jiq-awr sheuqkhof lafle gar ledav-euq deuq-aq, mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur nawqtaeq le ngae pov 1000 khof uvlanr gar yakeuq ler-eu deuq pyeuf mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq nyiq pov tiqpov zafkale ngae pov-aq, mirtsaq khoertav 1000 khof uvlanr-eu gharduq laeqhmq le mae arlawr. Khoerngae pov uvlanr-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali jan nae hageuf par-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali kurkhof laf le baebae-eu pov, mqdmr jir nae kurkhof laf le-eu pov-anr aqduimaf ghofdav ler nyani nuima lavsav kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov zafkale-eu-aq, mirtsaq-anr 1000 khof uvlanr le-eu gharduq laeqhmq mae arlawr. Teumirnae yawqpov yawq aqduimaf nyiq pov tiqpov zafkale-eu garkawv maqaer, yawr cif myaef tser-eu garkawv maqaer, 1000 khof uvlanr-eu garkawv maqaer, 1000 khof uvlanr dzeur-awr nae nuirmanq manq pyur-euq garkawv maqaer, pyuqdawr paqlaeq arlawr. Heudeuq aqduimaf aryamq khar za lof-aer tiqghaq lof-aer dzawgeuf dav kar-eu laer aqyuif nyir deuq-anr cawq ma. Iqnan yagaq-eu gaq-eu nyir deuq-anr dawqsaq saq mawf nya. Guiqlanq huiq-eu zir heu lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq jawrluf ngae, Yeqsur Kali jan nar kakhof-eu jeq-anr za mae, mqmaq byav-ir daef jeq-anr za mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Yeqsur kurkhof laf le ngae mq khoertav nuisar ya-eu jawrduq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yajawr ler mae laer maeq-eu tsawrhaq jawr ngae, naqbawr narhaq-awr nae Yeqsur Kali jan nae hageuf kar-euq. Hageuf dzeur-eu deuq nga taq laer ngeur nar-aq, nawr mq khoertav le ngae lafsawq yani sharnoeq sharsawr nae yawdaef daef kar-eu laer tiqghaq tirghaq ghaq bif lafkhoer cawqcawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.